Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana hablana ilman wa hikmatan tawaffana mu'minina wa alhiqna bis-shalihin. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharat dahirin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Syiarus salikin, mana sambungannya? Wal yakun fi khalwatihi mustahdiran zikra rabbih mutakhayyilan jisma nabiyhi mutasawwiran surat al-Ghazali wa surat syaikhihi fi lailihi wa naharihi. Artinya, berkata Habib Abdullah Al-Idrus Al-Akbar, hendaklah ada di dalam khalwatnya itu menghadirkan akan zikir Tuhannya dan diingatkan di dalam khayal, yakni di dalam hati, akan jisim nabinya, dan diingatkan di dalam hati itu akan rupa Imam Al-Ghazali dan rupa syekhnya di dalam malam dan siang. Maksudnya, Habib Abdullah bin Abi Bakrin Al-Idrus Al-Akbar berkata berkaitan dengan tata cara berkhalwat. Tata cara berkhalwat yaitu, ujar Sidin, hendaklah di dalam khalwatnya kita di dalam kamar sendirian, hendaklah menghadirkan zikir dulu. Zikir apa yang kita pakai? Pastinya zikir yang sudah diajarkan oleh guru kita atau guru mursyid seseorang. Napa nang disuruh guru zikirnya? Kalau disuruh guru zikirnya itu la ilaha illallah umpama sebanyak 10.000 kali, maka itulah yang dipakai. Kalau ujar guru zikirnya itu cukup Allah, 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 maka itulah yang dipakai. Jadi tergantung zikir yang diperintahkan oleh guru. Tahu secara umum bergantung thariqat seseorang. Karena dalam thariqat itu diajarkan zikir, ada zikir di dalam thariqat. Nah thariqat apa yang kita ambil?
Kalau kita mengambil tarekat samaniyah, maka berarti zikir tarekat samaniyah itulah yang diamalkan di dalam khalwat. Kalau kita bertarekatnya tarekat syadziliyah, maka zikir apa yang diajarkan oleh tarekat syadziliyah itulah yang dipakai, bukan mengarang seorang, bukan maulah-ulah seorang. Ada petunjuk aturan zikirnya. Nah, setelah zikir itu sudah kita ketahui, kita baca, lalu ujar Imam Ghazali, hendaklah diingatkan di dalam khayal. Khayal lah, ya jelas khayal lah. Kalau bahasa lain dalam imajinasi kita, khayal hati kita yang diingatkan itu adalah jisim Nabi. Kawalah nggak kawal kita, karena kada pernah melihat Rasulullah. Nah, ada nih kan kisah-kisah aja, dan kisah itu benar, tapi kita kada kawa merangkai. Nabi itu matanya begini, keningnya begini, rambutnya begini, hidung beliau begini, mulut beliau begini, kada kawa kita juga bayangkan, kada bisa mengulah-ulah. Kita bermimpi mungkin kada jelas juga, tapi bisa dikhayalkan. Habis kayak apa ini menghadirkan Rasulullah di dalam hati kita. Ya, kita hadirkan nurnya. Paham biarlah nang lewat menghadirkan nurnya atau Nur Muhammad. Sudah dijelaskan. Nah, rasokakan atau resapakan, lenyapkan diri kita di dalam Nur Muhammad. Masuk sudah lo nang lewat, sudah diri kita nang zohir nih, diri kita nang batin. Tahu kalau sudah diri zohir, diri nang batin. Nah, sudah manuakan, mantapakan. Nah, berikut ujar Sidin, rupa akan Imam Al-Ghazali pulang. Begitu pulang rupa akan Imam Al-Ghazali, kada suaju melihat. Anu rumit ya, kalau kada suwa melihat Imam Al-Ghazali, ngarannya aja hanya tahu. Mang siapa garang Imam Ghazali itu? Ya kalau lah, Imam Ghazali itu seorang ulama besar, pengarang kitab besar. Di antara karangan Imam Al-Ghazali yang selalu dipelajari di pondok-pondok itu adalah nang paling rendah kitab Bidayatul Hidayah, yang diterjemahkan ke dalam Arab Melayu kitab apa yang kita tamat semalam, Hidayatus Salikin. Nang paling agung karangan Imam Al-Ghazali itu adalah kitab Ihya Ulumuddin. Nah, beliau itu seorang ulama besar, wali besar yang hidup di pertengahan abad, memasuki abad kelima, ya kurang lebih lah abad kelima. Abad kelima 500 Hijriah, ke atas sedikit daripada Syekh Abdul Qadir Jailani. Bahasa kita sejaman lah, tapi lebih tuhaan Imam Al-Ghazali daripada Syekh Abdul Qadir Jailani. Kenapa? Karena di masa-masa Syekh Abdul Qadir Jailani berumur 18 tahun, Imam Al-Ghazali itu sudah berumur 40 tahunan.
sudah jadi ulama besar, dan Syekh Abdul Qadir Jailani pun sempat hendak sekolah yang dikelola oleh Imam Al-Ghazali, taruhlah bahasa sekarang universitas. Dulu di Irak itu ada universitas besar yang bernama Nizamiyah. Kalau di Mesir kan ada Al-Azhar. Nah, kalau sekarang di Yaman ada Darul Mustafa, ada Ribat, dan seterusnya. Nah, dulu di Irak itu lembaga pendidikan yang terkenal yang dikelola oleh pemerintah adalah An-Nizamiyah. Saat itu apa bahasa orang ini nang di universitas itu guru besar. Nah, guru besarnya rektor kan, punya guru besar lah ngarannya. Rektornya adalah Imam Al-Ghazali rahimahullah. Nah, itu ada kisah lah gitu. Lembaga pendidikannya tuh. Lalu Syekh Abdul Qadir Jailani itu kurang lebih umur 18 tahun hendak sekolah ke Nizamiyah, tapi ditolak oleh Imam Al-Ghazali. Apa alasan ditolaknya? Wallahu a'lam. Bukan karena kebencian, mungkin karena persyaratan ini dan itu. Kecewa Syekh Abdul Qadir Jailani ditolak sekolah di sana? Kada. Sidin pindah ke madrasah. Madrasahnya Imam Abul Abbas Imam Muhammad bin Muslim Ad-Dabbas. Masuklah, bergurulah Sidin ke sana. Oh, ternyata menjadi syekh mursyidnya Imam Syekh Abdul Qadir Jailani, yaitu Imam Muhammad bin Muslim Ad-Dabbas. Rupanya di situ Allah Ta'ala mengandakakan pasnya bagi Syekh Abdul Qadir. Nah, Imam Al-Ghazali itu sudah jadi guru besar. Orang mana Imam Ghazali? Imam Ghazali itu bernama Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Orang Arab Makkah kada, orang Mesir kada, orang Madinah kada. Orang mana? Orang Tus. Orang Tusi. Tus itu ngaran kampung. Di mana? Di Khurasan, daerah Khurasan. Tetap kada tahu juga. Di daerah antara Irak dan Iran. Sekarang masuk perbatasan Iran. Bukan Arab tuh, bukan orang Arab. Tapi hebat. Beliau seorang wali kutub besar, pernah di alam roh atau di alam rohaniyah lah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertemu dengan Nabi Musa. Lalu Nabi Musa ini, taruhlah bahasa kita, karena beliau ini Nabi nang ketujuh, nang satu hebat, mukallamah lawan Allah, bapandir lawan Allah Ta'ala. Yalah, kita belajar tauhid sifat Tuhan kalam. Dalilnya wa kallamallahu Musa taklima. Allah Ta'ala bapandir, berkata-kata lawan Nabi Musa. Tapi Nabi Musa Nabi nang ketujuh protes. Bila kada cocok protes sedih. Apa ya protes sedih. Nah, lalu sidin ngoceh sedikit lawan Rasulullah. Muhammad ini hebat, mana garang umatnya macam-macam lah. Ujar apa kada usahin Muhammadnya nih disuruh anunya aja siapa umatnya aja siapa dihadirakanlah Imam Ghazali.
Lalu pertama Nabi Musa Imam Ghazali nih ditakuni oleh Nabi Musa, ikam siapa ngaran? Man anta, siapa engkau? Lalu dijawab oleh Sidin, ana Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Asaqtal adab, ujar Nabi Musa, ikam ini kada beadab. Kenilah nang dipadahkan harap napa yuk, aku ini betakun ngaran aja, ikam siapa ngaran? Karena ikam nyambat sampai ke datu-datu situ Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, ikam ngarannya kada badak, kepanjangan menjawab. Ya ada orang sudah napa nang itu ditakunakan, itu nang dijawab. Ini sekali menjawab, ikam siapa? Ulun Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Atusin. Bah, isin pintar banget ini. Nah, lalu Imam Al-Ghazali menjawab sedih. Ujar Imam Al-Ghazali, ulun kada buruk adab, ulun kada jahat adab. Kenapa? Ulun nuruti pian jua, wahai Nabi Musa. Wah, kenapa? Coba pian ingatlah ketika Allah Subhanahu wa ta'ala bertanya kepada pian, ya Musa, ma fi yadika? Musa, apa yang di tanganmu itu apa? Dadah. Lalu ujar Nabi Musa, Tuhan, hadhihi asaya, ini tungkat ulun, atau waqa'u ilaihi, ulun hagan betongkat, ulun hagan ini hagan itu, bahkan hagan ma'aribu uhra, hagan keperluan macam-macam. Allah Ta'ala, Nabi Musa betakun bener napa nang di tangan itu? Kada betakun hagan napa kada ada. Lalu terdiam Nabi Musa juga. Artinya pian ulun ini lancang, lebih lancang lagi pian lawan Allah Ta'ala. Tuhan betakun lawan pian, ma piyadika, nang apa di tangan? Itu aja Allah Ta'ala betakun. Kada ada betakun tongkat tuh agan apa kada ada. Terdiam pian. Nabi Musa itu terdiam. Oh, cocok. Dasar pintar Muhammad. Ini pintar nih, Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, dasar pintar. Lalu Imam apa? Imam Abul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu an berkata, man kanat lahu indallahi hajatun falyatawassal bil Ghazali. Siapa yang ada berisi hajat lawan Allah, banyak kayak kita hajat lawan Allah Ta'ala. Hajat itu hanya kebutuhan nang kada kawa ditunda-tunda. Amun nang keinginan tu lain hajat, ngarannya hendak berumah, hendak mengisi pekakas rumah nang bagus-bagus itu lain hajat, itu keinginan. Arti hajat itu kita menginginkan itu bila kada dikabulkan menjadi susah. Itu hajat ngarannya. Nah, siapa nang berisi hajat lawan Allah Ta'ala? Contoh nah hajat napa sekarang mau bahajat banget, jangan hujan nah. Pokoknya munnya hujan nah ya Allah, mana banjir, mana kadesin datangan orang basian. Berapa bemasak, maka beberapa bemasak 5 balik sudah jarang. Persediaan undangan banyak banget, makanan ini mamun hujan senlabatan seharianan di mapam. Itu kada hajat, hajat pian tuh kita berhajat banget ke kita mengadakan perayaan Maulid, perayaan walimatul arus, pengantinan, jangan hujan labat. Kena orang kada datang kesian kada belum apa nah hajat mau dimapain ini jar. Nah, jangan ada salah. Ini sekali ditimbai cawat, ditimbai ke hatap.
Napa jer supaya hujan ampih jer. Kira-kira ampih kah kadang ayo. Ada aja nang berpikir memberi pendapat anak laikam biar kada hujan hari napa jer. Bucawan buruk ditimbai ke atas atap. Rupanya hujan takutan melihat. Bujurlah kada ini berdoa lawan Allah Ta'ala nang menurunkan hujan hajat berdoa sudah ayo bertawassul lawan Imam Ghazali, ya Allah dengan berkat Imam Al-Ghazali hari ini jangan hujan isuk ayo isuk kasihan juga orang disuruh hujan isuk ada juga orang pengantin. Pokoknya hari ini ya Allah nah jangan hujan, berikutnya terserah pian aja. Hari ini jangan hujan ulun kasihan nah ini banyak. Nah, berkat Imam Al-Ghazali insya Allah hajat kita itu dikabul dengan berkat keagungan kemuliaan Imam Al-Ghazali di sisi Allah. Ya kayak itu kalau nang kisah orang bakaramat tuh gitu kalau kita rajin. Cuma jangan dah salah juga pian. Wayan ini kan cara bangalih. Ya kada cara bangalih bilainya sudah bemumungguan bakain kuning bakaramat deda kada ya, bila sudah orangnya pina aneh dan sebagainya wali jangan dok usia tunggul dia andaki orang aneh-aneh tinggi-tinggi di sini nah gampang banget pian ulun nah cari angkut dulu aneh-aneh dulu nah aneh tinggi baturi nah kalau boi kuning diposting aja orang berziarah oh ada makam makam baru ditemukan oh makam siapa Datu Kuning banyak tuh kena berziarahan tuh kemudian ada wara kain kuning wara ada orangnya paling ular di dalam kada itulah yang katakan kada itu ukurannya orang itu bisa aja bakaramat apabila kita bertawassul lawan berkat sidin banazar lawan sidin takabul ya napa-napa takabul jahan bila aku jarak mudahan nah bila inya nazarku aku benazar nah bila inya nini bila hajat ini takabul nah handak napa yuk handak kambang sawadahan di kubur Syiah takabul kena seikong pulang takabul pulang seikong kena takabul pulang nah itu berarti orang ini punya kedudukan di sisi Allah yang kita. Nah Imam Ghazali ini ujar Imam Abul Hasan Asyadzili man kanat indallahi hajat orang yang ada berisi hajat lawan Allah Ta'ala falyatawassal bil Ghazali hendaklah bertawassul lawan Imam Ghazali. Kayak apa tawassulnya? Kadang ngalih-ngalih pian baca dulu surah Al-Fatihah sekali aja ke Al-Fatihah untuk Imam Al-Ghazali anak 40 kali kata saja kemudian berdoa lawan Allah ya Allah dengan berkat Imam Al-Ghazali qabulakan hajat ulun gak ada duit hendak 4 ziarah hajat iya coba silahkan belah kabul ada nama unjuk lidit karena ziarah aja nah unjuk liditnya berapa diunjuki alhamdulillah 5 lembar kada tahu lagi 5 lembar nih masalahnya warna pulang
lima lembar biru kah, abu-abu kah, habang kah? Lima lembar napa? Alhamdulillah habang bang. Nah cukup, lawan walanjanya itu cukup. Ya, kalau lawan belanjanya cukup, alhamdulillah, dengan berkat Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala dikabulkan Allah. Ini juga pian latar belakangnya kenapa pondok dingarani Minhajul Abidin, karena mengambil berkah Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali mengarang kitab, ada ngaran kitab itu Minhajul Abidin. Itu. Nah gambarakan rupa Imam Ghazali kada kawa, nah ada tahu, hanya tahu sedikit kisahnya. Kisahnya juga orangnya nang kayak apa. Ada sebagian orang menggambarkan Imam Al-Ghazali itu besulah, ada kena biar melihat gambarnya itu besulah, rambut panjang gat sini bujur lah, kada tahu juga bujur kadanya. Memang ada zaman itu kamera rasa kada dapang mau zaman 500 Hijriyah. Ayo anak ada tuh bang gambar Syekh Abdul Qadir kada asli juga. Siapa enggak kan asli itu gambar Syekh Abdul Qadir. Nah sekarang ini ada orang, nah ada tuh bahasa kita hayalan aja. Sekarang ada orang menggambarkan ahli lukis berimajinasi, lalu beganding lawan orang nang suah melihat Syekh Abdul Qadir. Gambar nah, aku suah melihat Syekh Abdul Qadir itu ke ini, huruf matanya kini, hidungnya kini, anunya kini, apanya kini. Orang ahli lukis itu kan imajinasinya kuat. Gambar tuntung. Nah itulah menurut sebagian orang gambar nang mendekati dengan rupa Syekh Abdul Qadir. Nah Imam Ghazali wallahu a'lam rambut panjang. Boleh jar rambut panjang. Oh Rasulullah itu pian rambut sidin sebahu sini lah. Pian Rasulullah itu rambut sidin sebahu ingat sini nah sebahu panjang ada panjang, tapi kalau nang gaya panjang gaya bibinian itu sebahu ini rambut sidin ada oh rambut sidin ikal nah kada tahu ikalnya nang kaya mie kada tahu juga nang kaya orang Papua kada tahu juga kada tahu juga gitu tuh. Jadi mun ada orang pian bertamu gambar Imam Ghazali besulah lalu rambut panjang, jangan dipastikan Imam Ghazali dipanjang di mana-mana nggak tahu lah. Mbak apa nih mungkin ini hanya sekadar lukisan, apalagi pian kena di pasar tunggi nggak apa nukar gambar Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali ngeramput banget dah. Jangan pian nang nyata-nyata aja dah gambar nang tahu orangnya. Gambar Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, bila kau menggambar lah nang nyata-nyata aja tuh tahu orangnya ada, iya itulah itu aja nang kita. Inya salah satu tujuan gambar itu pian salah satu tujuan gambar itu supaya kita kawa mengontak sidin, hati kontak lawan sidin itu satu, supaya kita itu hati selalu terikat bila masuk melihat gambar sidin ingat lawan guru kan gitu tak inya asli aja melihat itu tuh asli aja kegenangan lawan guru. Mun kada ada gambarnya, kada kuat mahabbahnya, kada kawa ya sudahlah. Kembali bahwa mungkin kita kada kawa menggambarkan Imam Al-Ghazali kayak apa jar, kada usah, cukup sudah nur tadi
terpasang ada di diri kita. Nang Mbak Amaliyah gitu tiba ngetakan itu tuh dipasang itu tuh bila Mbak Amaliyah tuh. Nah kemudian ujar Sidin apa dibayangkan lagi rupa syekhnya, rupa guru, bayangkan rupa guru. Tapi ngatakan guru nang mursyid lah, guru nang wali, wali memang bujur Sidin wali. Nah bayangkan Sidin nang ijazah hakam torekat lawan kita, bayangkan Sidin di mana di hati kita atau di antara dua mata kita ada bebai andanya sambil kita beramaliyah, berzikirkah, bersholawat mun kada khalwat pangkai ini bolehlah, bagus. Mangkai itu cara beramaliyah. Beramaliyah itu supaya kita ini ikhlas. Satu, jangan mengingatakan fadilat amaliyah. Ipanggina kayak khalwat tadi, bah ini pacangan bakaramat ini, pacangan jadi wali. Jangan. Kita beramaliyah membaca surah Waqiah, jangan mengingatakan rezeki banyak, jangan. Wah ini banyak rezeki ini, Pak. Jangan. Ingatakan supaya membacanya ini ikhlas karena Allah itu aja, bukan mengharap apa-apa tapi mengharap ridhonya Allah. Aku membaca surah Al-Waqiah ini mengharap ridhonya Allah karena Allah Ta'ala. Nah hanyar tadi masukkan rupa Nabi ke dalam diri kita. Kada suah melihat rupa Nabi, masukkan nang ada kita rasakan nur. Yalah, rasakan tak? Nang sudah, nang diri kita, nang zohir, nang batin nih, nang tenggelam di dalam nur. Lalu nang membaca itu pada hakikatnya bukan diri kita, tapi diri kita nang tersemunang dibalik daripada diri kita yang zohir, diri kita yang batin. Habis. Nah itulah ujar Habib Abdullah Al-Idrus nang digawi malam dan siang. Jadi malam siang berzikir, bayangkan Rasulullah, bayangkan rupa guru. Isuk-isuk berzikir, bayangkan Rasulullah, bayangkan guru. Nah itu pang tuh. Terus ya selama dalam khalwat berastilah tuh. Berastilah tuh. Karena isuk kita beramaliyah kayak itu pulang. Caranya mengatakan tuh sebelum beramaliyah tuh diingat-ingat dulu, jangan si diriku ini nah nang beramaliyah, jangan lah, jangan nang ikungan kita ini nah beramaliyah kayak itu ngarannya iya nang kena anu kada ikhlas kena, malah kena bisa ria timbul, malah kena bisa takabur, bisa ujub. Kenapa? Karena merasa diri kita ini nang begawi. Yalah, orang tulah mencari gaji karena ini merasa begawi kalau ya kah nang honoran kah, honoran tuh digaji, mintanya gaji. Kenapa? Karena merasa begawi. Pegawai minta gaji karena ini merasa begawi. Buruh minta gaji karena ini merasa begawi. Coba munnya kada merasa begawi, maulah minta gaji? Nah kada mau. Nang kayak itulah orang hamba Allah Ta'ala, inya kada minta gaji lawan Allah, kada minta upah lawan Allah, karena memang inya beribadah, beramaliyah ini pun karena taufik dan hidayah Allah. Itu bahasa umum. Bahasa kita nang khusus karena inya beramaliyah dan beribadah itu dengan anugerah Allah, bukan dengan dirinya. Alhamdulillah. Nah itu inti lah, pian katakan itu inti lain, inti untuk lain. Mau inti
kita salah ulang mau beinti liur anunya tuh modal asalnya tuh pokok dasarnya tuh itu dulu habis. Dan demikian lagi menyebutkan oleh Syekhuna Waliullah yang kamil mukambil Sayyid Syekh Muhammad As-Samman akan kaifiyat berkhalwat dan segala syaratnya dan segala adabnya itu di dalam kitabnya yang bernama Nafahatul Ilahiyah fi Sulukit Thariqatil Muhammadiyah dengan katanya. Demikian juga seperti yang disebutkan oleh Imam Syekh Samman Al-Madani Thariqat Khalwatiyah, gurunya Datuk Kelampayan, ngarang kitab ngarannya Nafahatul Ilahiyah fi Sulukit Thariqatil Muhammadiyah. Itu karangan Syekh Samman do. Gurunya Datuk Kelampayan Lalu ujar Sidin wa min jumlati ma yujahidu bihil muridu nafsahu bil khalwati al-mufidati allati istalaha alaiha ahlut tariqati wa kabada ala iltizami syurutiha kullun min ahli taufiqi wa bihazal khalwati yasta'inul muridu ala riyadati nafsihi fa in kana muridun taqaddama sayruhu ala riyadati nafsihi la yakunu rajulan illa finnatir. Maksudnya artinya setengah daripada perhimpunan sesuatu yang memerangi dengan dia oleh murid akan nafsunya dengan cara masuk di dalam khalwat yang memberi faedah akan dia. Maksudnya di antara cara untuk membersihkan hati, untuk mendidik nafsu yang tadinya nafsu amarah, yang tadinya nafsu lawama menjadi nafsu yang mutmainnah sampai nafsu mukammilah, itu caranya adalah dengan masuk khalwat, ujar Siti. Nah, khalwat nang memberi faedah yang diistilahkan atasnya oleh ahli tariqati sufi dan memberati ia akan murid itu atas melazimkan segala syaratnya itu akan tiap-tiap orang yang diberi Allah Ta'ala akan dia ahli bagi yang demikian itu daripada orang yang ahli taufik, dan dengan berkhalwat itu menolongi akan murid itu atas membanyakan akan dirinya itu, maka bahwa tiap-tiap murid yang terdahulu perjalanannya itu atas membanyakan dirinya itu, yaitu tiada jadi laki-laki yang kamil mukammil melainkan sedikit di dalamnya. Maksudnya ujar Syekh Saman, setelah khalwat itu adalah sarana untuk latihan. Latihan apa? Latihan melawan hawa nafsu. Nang selama ini hawa nafsu kita hendak bergaul, hendak bepandiran, hendak bahasa kita tuh makan dan minum bernikmat-nikmat, ditahani dulu lah berkhalwat. Berikutnya melawan hawa nafsu dengan zikir,
dengan zikir yang sudah diterangkan oleh guru sesuai dengan persyaratan-persyaratan di dalam tarekat. Kenapa? Karena dengan cara inilah seseorang jiwanya menjadi bersih, nafsunya menjadi mutmainnah, nafsunya menjadi radiyah mardiyah, nafsunya menjadi kamilah mukammilah. Tanpa ini orang Jersidin, tanpa khalwat jarang orang mau sukses, jarang. Makanya orang bahari itu pasti bakhalwat. Ada kita nang ini karena kada bakhalwat, lalu kada mau sukses. Ya sudah. Makanya karena kita ini kan karena satu, ulun melihat kita ini sekarang ini dipacu dalam kehidupan itu memenuhi kebutuhan hidup dan persaingan hidup. Ini bukan masalah mengaji. Mengatakan kalau kita mengaji aja sudah, kita nih siang malam ada aja pengajian majelis, bukan ingat situ. Karena kita kada cukup ingat ilmu aja. Kita harus mengamalkan ilmu, kemudian kita harus membersihkan tazkiyatun nafsi, membersihkan hati kita. Jangan lagi riya, ujub, sum'ah, takabur dan sebagainya. Jangan lagi hati ini dikuasai oleh nafsul amarah, nafsul lawamah, nang kaya pak hati kita ini berjiwa tenang, yang disebut dengan nafsul mutmainnah. Ini membutuhkan konsentrasi, fokus dalam menuju hal ini. Kawalah kada bakhalwat, ujar ulama bahari, kada kawang kada bakhalwat bisa. Nah tinggal khalwatnya itu berapa hari, nah lo beda-beda. Ada orang nang kadang-kadang 10 hari aja sudah cukup, udah. Bahasa kita nih cakanya wadai mah open bila kada di open kada masak ya. Kalau biar kayak apa aja haratnya bumbunya, mun kada di open masak lah, kada mau masak pak. Open dulu, nasa apa mau opennya ya tergantung. Ada nang mau open barang ini, mau open sejam mungkin masak dia. Nah ada harus mau open setengah harian maka biar masukkan dalam open ini hanya masak, itu tergantung. Cuma harus di open, nggak ada di open nggak ada masuk, nggak ada masak. Maka kita ada harapan ini bakal luat ngalih, cari orang bakal luat. Ada lagi jalan yang lain, makanya ini aja lagi jalan harapan kita pian sebutin aja lagi harapan kita ini supaya kita ini selamat, agar jiwa kita ini bersih. Cuman sebutin aja nampak sholawat aja lagi. Kenapa? Karena sholawat kada membutuhkan khalwat. Bersolawat kada membutuhkan uzlah. Ini untungnya nih kita nih, untungnya ini aja. Tapi mun sudah kita bauzlah kada, bakhalwat kada, apa kada, coba aja pian rasakan hati kita nih kada mutmainnah. Kita nih sedikit gelisah, kada berduit gelisah. Asa membongol nih jar, napa garang jar, kan berduit nih jar membongol banget han. Kita sedikit laki kada berduit garunum makan apa nih jar nenek kada denang dimakan nenek han, kada kawa pian nenek. Kenapa? Karena kita kada yakin mantap lawan Allah. Kada mantap keyakinan kita nih lawan Allah, hanya ilmu yakin, kada sampai kepada hakul yakin. Makanya goyang. Orang bahari itu, coba kita nih mohon maaf ya, kita nih kalah dapat burung.
kalah dapat burung. Ujar Nabi, lau tawakkaltum kama tawakkalatir, seandainya kalian nih ya Nabi bertawakal nang kaya burung. Burung itu berpagi-pagi parutnya kosong, terbang kalinya tuh kosong parutnya, becarinya cari kada bulik parut kanyang bitonan ya Nabi, parut nih bakto, tapi ini tahulah isuk ada lainnya menyimpan agan isuk. Reda kalau isuk tahulah di mana rezekinya. Kada tahunya. Kada tahunya cuaca isuk hujan labat ka. Kawalanya terabang mau hujan sen labatan. Dah kawal. Tapi adalah burung mati kelaparan. Dah. Ada burung mati kelaparan. Seandainya kalian bertawakal seperti burung, berpegang hati lawan Allah nang kaya burung, berpagi-pagi perutnya kosong becari, dapat rezeki, perut sore hari hibak, malam guring tenang ya. Padahalnya kada tahu hagan isuk napa nang dimakan, isuk kayak apa cuaca, di mana rezekiku, yang kada tahu nampan ni isuk tarabang pulang. Ya kada. Adalah sampai sekarang burung mati kelaparan adalah. Nah, ada kita gelisah habis. Kalah pian. Itu hanya tawakal lawan kayak burung. Kita ini jangan merasa harap pian, lawan burung aja kalah tawakal. Hendak lagi pian nang harap lah. Wah ini julun ulunnya hendak nang kaya ini nih, kehendak. Nah pian berujar ke bibitak julun. Pian tahu ke bibitak lah. Dalam kitab tuh Ankabut Al-Quran, surah Al-Ankabut ke bibitak. Inna syarrul buyut, apa ayat Quran? Inna syarrul ya'la baitul Ankabut. Pian tahu ke bibitak lah. Tahu kalau laba-laba ka gendang lain, gendang lawak lah. Coba pian ke bibitak. Aneh. Beulah sarang, nang mana kakak bibitaknya? Mana kak? Imbah tuntung sarangnya guring lagi. Siang malamnya buat napa? Bila ada urup sangkut makannya. Ya kada. Bila ada napakah sangkut makannya, becari lo nya dah. Tapi matilah kabibitak kada ada je nang sangkut. Ya kada. Allah nang maatur, tawakalnya hebat, imbah beulah rumah, begenai lagi di rumah, mahadang napa nang sangkut. Aneh pian lah. Bah jangan hendak kayak bibitak, kayak burung aja kedua nih. Kina hendak merasa harat tuh. Hanya mengaji, kisahnya mengaji nih ke situ kemari, rasa harat, baharat burung. Nih keyakinan nih nang ianya. Bukan nang rajin mengajinya, ini kada. Nininya nah. Allah mandang hatinya nini nah. Mantap kada sudah. Kerasaan kalau hati kita nih guang gayal bahkan kawajar aku nih lunjong di panghati jar dasar kada hendak membulati. Hanya lunjong salawasan. Membuktinya biar ya tetap bila laki sudah kada berduit harunum kada kawai laki kada akon kada berduit. Nah gitu dah mantap dah itu nayanya nang khalwat nih supaya yakin nih hati nih bersih nih. Nah bila kada ya sudah lawan sholawat lagi kita nih kada di jalan lain banyak sholawat bisa bakhalwat kada bisa dua kawa beuzulah sama ginannya aku sehari gini di rumah kada kawa ajar kada turun datang mana hendak beuzulah.
Dakawa kalau sehari dakawa jangan bauslah dakawa sudah. Sementara yang lain kita membutuhkan hati kita ini jangan sampai nafsu amarah lawan lawamah, tapi kita minimal sampai kepada nafsul mutmainnah supaya berjiwa tenang, berjiwa tentera. Latihan riyadhah uzlah kalau kawa satu-satunya jalan cuma sholawat aja. Itu jawabannya. Kulir jir mengamalkan sholawatnya sudah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Habis dah, kada di jalan lain lagi. Nah, penang diandalkan pemuasa kada jua, membaca Quran kada jua, penyadakah kada jua. Hai bang, apa ni andalakan? Dedai leh, dedai jerna iya. Iya. Nun salawat sehari 1000, 2000, 3000 ada juga ini andalan lah. Hai kalau ada juga andalan. Tetap berkat Rasulullah teh habis. Berikutnya dan lagi menyebutkan Syekhuna Sayyidi Muhammad Samban Al-Madani ila akhirih wallahu a'lam bissawab. Ingat situ aja dulu. Silakan ada pertanyaan di luar masalah boleh. Apa bedanya tasbih digital dengan tasbih anu itu dengan apa? Iya panjang tuh ada alatnya, plastik kah, kayu kah, apa kah, kan ada dulu polka. Iya makanya apa bedanya dengan kita bertasbih pakai digital lawan pakai tasbih kayu polka? Banyak bedanya. Persamaannya cuma jumlah. Persamaannya kan cuma jumlah tercapai. Dengan digital kita kawa mencapai angka, dengan tasbih kita kawa mencapai angka. Perbedaannya banyak. Kalau digital rusak dibuang. Kalau lagi maksudnya apa? Karena kalau diambil berkah ini nih. Nah kalau tasbih kita pakai terus, ini jadi barakah. Ini jadi berkah nih. Betul. Nah sehingga tasbih kita ini ada berkah, mau plastik, mau kayu. Nah apalagi pakai kayu pulkahnya itu. Kalau pakai kayu pulkahnya, insya Allah ada manfaat, ada barakahnya. Ibaratnya tuh hendak coba-coba. Nah coba-coba satu orang garing panas, orang atau apa, dicobaan lainah nang tasbih nang berapa ribu sholawat ini udah. Nah kalau direndam makan kalau bang kalau lagi kemana-mana hujan lebat anu kadada nang lain kada bisa ayo sudah nah alhamdulillah nih tasbih nih suah membaca sholawat mun dihitung-hitung nih ada pang udah puluhan ribu nih coba aja nah berkat sholawat direndam aja nah bacakan sholawat mau sekalinya ada berkahnya ya kada. Amun digital coba rendam nah beda kalau beda, belum lagi nang lain banyak bedanya. Lalu mun kawa tasbihnya pulkah dan jangan berganti-ganti. Kawa jangan berganti-ganti nang supaya tasbih ini cakainya kawa tuh sudah puluhan tahun ini aja nah tasbihnya seapaan dan ini wah pian berkah tuh lah ini kena tasbih diganti, ada yang terbagus ganti, jangan istiqomah aja nah. Bahasa hadis Nabi
al istiqomatu khairun min alfi karamah. Dulu secara umum istiqomah itu lebih baik daripada 1000 karamat, dengan maksud diantaranya bila kita istiqomah bakaramat. Tasbih ini istiqomah kita sampai puluhan tahun dan ini aja nih bakar amat pian. Nah, tasbih mama ini mun 1 juta selawat ada sudah ini bakar amat. Melapang juga coba pian 1000 sehari 1000 lalu memakai 10 tahun kira-kira berapa tuh? Ada 1 juta lah. Ada jutaan lah. Munnya setahun kan 360 hari. 360 5 tahun aja lebih 1 juta kalau lebih ya. Hah? Iyalah lebih kalau 1 juta. Nina puluhan tahun dah 1 juta kali ada tasbih ini dibacaan sholawat nih bakar amat pian coba aja buktikan. Nah jangan hanya nah bagus tasbihnya ganti ganti kamu ini jar mama nah hanyar pulang ganti pulang. Anda pulang bari nang bagus. Anda bagus tasbihnya nah aku datang umrah ini kayu nah kayu jar tulang unta. Ayo jar unjuk pulang bang ada karamat nang anak hilang jua ini kada makai kada jua ini apa ampun kita kada bakaramat. Amun akun puluhan tahun dahan jangan terpengaruh lawan orang toh. Namunnya makanya mun hendak istiqamah bagus nukar nang bagus nih hendak kok hendak lawas nih aku nukar berapa ya paling 200 lah ribunya nang bagus toh ada nang gak sambat kalau leh sambat tapi bagus nah tahan apa tahan 10 tahun lebih asal kita pikir kata tak. Jadi banyaklah bedanya. Silahkan ada lagi pertanyaan yang lain. Silahkan. Kada apa-apa. Pepacar ya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sidin kada ketujuh mengatakan nah bibinian berarti yang di dalam kah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sidin kada ketujuh melihat bibinian hanya makruh tuh. Kalau bibinian itu kada pakai henna, baik nang ini khadab, kalau di tangan ini bahasa Arabnya khadab pacar. Kalau nang di tangan ini henna. Nah Nabi itu ketujuh melihat bibinian pakai henna. Lalu ujar Rasulullah Nabi kada senang melihat kalau bini-bini kada pakai henna. Berarti nampak bini-bini bagus pakai henna ini pakai pacar mau warnanya tuh terserah suamimu kan tujuannya untuk berhias untuk suami bukan untuk orang lain. Bilanya laki ketujuh biru kok ya kalau nah itu aja. Mantu hatuhannya bihina aja, namun ada bisi laki bagus kudu dia lagi, jadi bisi laki nggak ada usah. Silahkan ada lagi, oke. Okay. Ada memakai tasbih pakai tangan. Terus? Seperti yang pertanyaannya. Ya. Nah, kedua, kebanyakannya wah ini bibini memakai tapi lelaki sambil yang Jawa. Dua aja. Yang pertama mana bagusnya berzikir itu pakai tasbih lawan pakai tangan. Inilah asal yang menjadi pertanyaan hukum tasbih. Ada orang Wahabi, anggaplah belak-belakan aja Wahabi mengatakan pakai tasbih itu bid'ah
Karena Nabi kada pernah berzikir memakai tasbih. Nabi itu berzikir pakai apa? Pakai tangan. Nabi pakai tangan. Tapi ini bukan memadahkan bertasbih pakai kayu tasbih itu kada boleh, kada. Justru Nabi menyuruh di antara sahabat itu pakai batu untuk menghitung. Ini isyarat bahwa bertasbih itu boleh aja karena tujuannya untuk menghitung angka tasbih, bukan hitungan jar. Kada bisa. Allah Ta'ala sendiri yang menciptakan hitungan, dan Allah sendiri, Nabi sendiri mengatakan dalam bilangan innalillahi tis'an wa tis'ina isman. Tuhan punya nama 99, makanya tasbih isinya 99. Paham ya lah, makanya isinya 99. Nah, lalu mun bicara abdol, mana abdolnya? Kalau kita kisah menuruti lawan Nabi, abdol lawan dangan. Tapi kawalah pian menghitung mun berzikir 1000 lawan dangan nih. Hah? Nah, makanya lalu dibantulah dengan tasbih. Nah, ini satu. Yang kedua, apa tadi? Laki-laki bini-bini sembahyang pakai tapih laki atau tapih lalakian. Jadinya umum doh. Kalau tapih laki kan lebih khusus. Sekarang tapih lalakian karena lebih nyaman. Pama, bolehlah boleh. Apa itu dikatakan tasyabbuh? Tasyabbuh lawan laki-laki kata adalah kelihatan menyerupai laki-laki, adalah kan ada. Ini sebuting harus kita perhatikan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyuruh bini-bini kalau musafir itu bersilawar, menyerupai laki-laki kata. Coba sekarang kan bini-bini baju panjang bersilawar, kada apa-apa, ingat sini aja bersilawar. Bukan ada kada, Nabi menyuruh, tapi mengatakan kalau musafir bini-bini itu pakai sarawil, pakai celana panjang. Untuk apa? Dua hal. Satu, untuk lebih mudah bergerak. Dua, untuk lebih aman. Lebih aman kan? Lebih aman, lebih mudah bergerak. Udah boleh, kadang ngerti hukum harus diperhatikan. Lah, ini hendak ziarah bersilawar panjang, baju panjang, hendak ringkas bagus lagi daripada gini pian kayak ulun melihat ulun berkicik gini. Nah, mbak kawan orang mbak ihram tuh kan kada boleh apa-apa. Kalau orang berihram itu kan pulai beretaan lalu bercongkong, jadi orang lalu nah aja bila ada lalu nah aja paham lah. Kada boleh bang, laki-laki bila berihram kada boleh bersimpak, kada boleh, seorang kada boleh, makanya banyak nang nah boleh. Nah sekarang bini-bini pian hati-hati, kalau pian apa antara abah kada sadar lagi mun bersilawar aman kada? Aman aja bersilawar. Tapi bukan berarti pakai celana jen, itu lain. Ingat ya bersilawar, ziaran bersilawar aja, pakai jen aja, bokong kelihatan, tahu bokong lah. Tahu bokong lah. Hah? Mantap, paham ada. Ada ini kan bersilawar bajunya panjang, nampak lebih ringkas, lebih nyaman, lebih aman.
Jadi silahkan, kalau itu memang lebih nyaman, lebih ringkas dan sebagainya, dan itu kada termasuk tasyabbuh menyerupai laki-laki. Ada lagi? Ada? Sudah cukup.